Fi am game show ar enw Mwy neu Lai. Go on. Hit me. Dim dyn nhw. So, fel ai enghraifft, fatha Porthmadog, Mwy neu Lai yn y Canarfon. Llai. Cywir. Oh, yeah. Diol. Ti fel 165 centimetres mwy lai na fel 164. na 4 foot rhywbeth, ti'n ma? Yeah, okay. Ie. Shanghai Mwy neu Lai na Brisbane. Na Carfon. Caramel, am hwnna'n un o'r ie. Hawr. Dwi'n gwybod. Mars Mwy neu Lai na Venus. Mwy. Pam ni ddim wneud y thing Dwi'n gwybod. Ydy. Stori am par o odd socks. Sydd wedi colli partners nhw. So, ie, maen nhw'n dod ymlaen fel par. A wedyn maen nhw'n ffeindio un o'r original parau. A maen nhw'n troi'n driod. A mae bod na, dim bo. Falle bod ni'n lle gwneud dogfen am dal, lle mae'n mynd i Antarctica a... Ie, mae pres yn broblem mawr yn hyn o'n eto. Mae hwnna i fatha... O ie, ddim i hwn. Chi'n jyst neud o fel yn green screen. Neu smalio bod dad yn mynd o'r documentary. Gopio'r nhw'r ia. Fans, so bod hi'n edrych yn windswept. Ie. Oh my god, ie, sy'n rhaid i gallu gweithio. Swn i yn documentaries o fatha, mae gen ti fatha 5 lle gwahanol. Yr Himalayas, ti'n siarad Japan, America. It's a wish list i ddweud. Ie. Portugal. Portugal. A wedyn, ti'n beth na? Ti'n just fatha, basically, dwi'n gwneud documentary na, ond mae gyd yn green screen. So, jyst neud travel documentary hollol feg. Ie.